Action. Halo guys, kembali lagi bersama saya Deki Kobuser. Ikuti saya dalam peragaan masak. Di sini sudah tersedia sikat emas yang akan mengikat pori-pori Anda. Dia mengangkat pori-pori Anda dari dalam sampai keluar, dari luar sampai ke dalam. Oke guys, sekarang ikuti jejak pertualangan saya. Sini guys. Di sini ditemani sama rekan saya di sebelah, Mama Ince. Sini sudah tersedia kolak air. Kolak air ini bagus buat sup. Sup kacang gersen Adam Hawa. Ini bagus untuk mengangkat kulit mati jadi meninggal. Kita lihat supnya. Pakainya boleh guys. Ini bagus, ini untuk kesehatan kalau diminum siang-siang. Ini namanya kacang rebus. Kacang rebus ya Mama Vicky. Nah, nanti Mama Vicky lebih jelasnya. Lebih jelasnya nanti dijelasin oleh Mama Vicky. Oke Mama Vicky. Ya, baik. Di sini ada 2 dandang. Jadi engkau saja.